Kardom Christophan ke koi rat arada tu nale tu fan nili churu par piglo nale tu lain lagi pidun lapen nang subscribe tu ko nili men ke Stevenson Timo lapen nili ke pastor tagali porserok tagali lapen ke reverend tagali bonta nili ke arna malam ka prosarjia fansi jisik ponlo bimaili tum jiso fan ke deng ke arnam nang kapado joyji ya fan kali bonta ke job abiurta kime nangka paprosar je fansi nang wailo lake pastor akam evangelist akam pu mathanang ne pima ilitum jisu fan ke kroetum anke kaprosar nangji apen arna makam ke klem pinangji ke akinang sot pima ilitum arnam pen nongi ke longji fan arna makam klem pivek nangji lasdap kuin asora tu fan pol kulo isia kurin ang ding pisir kev ang ding so inkorapli ikat kacibai ahud akyong piat tu ikat cibai dun sita inu dabang si nong i longchot tangte nong i kilong weg siap hanle nale tum karnot lasi kikat kacibai tum ta kadun de pulte kupusi nong i kilong dun ko nong i kilong dun jiap han kadun weg nang ji lasi ilitum sita arna makam klem pipe pulote kupusi arnam ta nongi nang kipiko kapangbar alang nangli komane fan kam chotoilo bonta akam nang klem pipe si kolo poisa nang pinot pulote nang pidunjima pipe pima nang kachotoy akam nang klem pipe pulote nang ka poisa pipe lasi arna makanta akam klem pipe pulote nongi nang pipe lasi ilitum arna makam klem pivek tangji bonta nangletum jongsi nike arna malangta thekhe prosara thekhe pulote matha chipasu nangne non ke internet akai nang youtube along arna malam alun langra light pidum non akan share pidum non anke nangta halatum along ka prosar dun arna makam ke klem dun ason lo ilitum pirthe alam alun kiluna tuma phanle laiti pidun ki ser pidun tang den le arna alam alun kiluna tuma hanta pc pidun ne det nampo nanglitum lait pidun non ser pidun non anke ilitum kado ko beta arna pen nongi longdun rapet ko lasi nilisita arna alam ke than pajume serji puke pupe bonta nili kachini an pen ke thek an pen arna alam kaprosar jisi bor ipon lo pima ilitum karbia tumke jisu fan kachini ne kideng de tum do olang las ilitum kaposar kinangsot pima kijuda kai nang lidapo apor awe tanglo lasi PUBG game Mobile Legend kapathu pen ke apor padam nang nelo lapen hor ki jon pirthe arong aje kachipi lai hai penta nang litum apor chi padam nang nelo nang litum ke thekan kachini an pen le arna ma phan le apor chi pi horno lapen arna maning ki hang ko pima la kachini ji phan le bor inon pima non ke apor awe tanglo norokot ke dam nang ne dek sia phan ninchirura arna ma phan apor chi pi hurtha pima dak kapaklang ang ding pi ingko raisi lapen ang ding sunar ke balom toklo kaphere ju atu ki kroy ka ve atu kachipang thir the atu ran ke en atu baisa ke klem atu maya kang hoy atu gumli na phan kardom atu lapen kachu be tum ana phan ke halam mi lapen mi plum pen ke kar ang ata lo long war en lo la hello batai hi nia phong akit hilo la sidak ili tuma phan klar dak pen nang khan lo lapen nang pachini lo la sinang litum norokot sikidam jima mate sining ma norokot sikidam ji nike papen jiwe jisukum ta kroy kre pulote norokot ke lahilo korte barlia tu jisu hukum ti koy pre tu gitu dia tim lo lang pameno kirim me wa tim ma mate gitu tiga tim lo lang pameno ada revision park avelo kaki lang so alang sun avelo la si Kristofan ke koy rabatu nang letum ning ciroi serak not
pima apor awetang lo. La silitum norokot kedam nang ne derjia fansi Jisu amit hang pranata nang cipidet lo. Pima siningang songke kuri pora muni datu mahan ke jakce. La sinang itu mathap pameno la pen ning cirui pameno. Papen cephelionon anke Jisu nang le tumafan nang jakpo. Ilitum Kristan kidun penta papen ciue ning cirui re pulote Kristan kidun Jisu fan kedengke ali avelo. Jisu fan aning kapathi aning kacoteng cotlo. Jisu ke aning dingo aning mesen pura cuma than nori. Aning kithilote ok lapen karjong phanta nakapawiru nabang. La sidak Matthew angdeng pi ingko raisi lapen angdeng so greenar kepen Kristus kebalong landam kame. Jisu ko sonsi thi borong phan lam thi vet kipupen angton pasek lun lo pajut lun lo. Pima la so thi borong athi pathi thedet. La si korte marliatum Jisu along ke cepatar thabri. Ili tum phan kang hona joy ni si cepating ding bom chot. Nang litum jong si ning ciroi thekthelan pape klem jisi ning hang bom lang Jisu hukum kroi thekhe bulote thibu ro phana sonsi nang pawiru detji lapen nike noroko nami hirang along ke damte kuke cuma thanang nelo automatic lidam rongku lasi ning ciroi non papen cepahilonon Jisu niki hang akam klem pinon athi pathi pinon Anke Jisu long nong i long dun po lapen sining hemring me dudun long po la si Jisu fan athi pathi pijima mate pathi pipe ma lake nalitum le mathanon lapen dak Matthew angding pi ko rapho angding so krip silben thong kepalong Jisu ilitum fan bang kithom abang alam jir nang thamlo ipong inut amudit aban bang kithom atung fan tangka pilo kam kapaklem ji fan Inurafan ke suri po lapen inurafan suri ni lapen inurafan suri si pilo suri po bang kam klem si ali palong lo lapen suri ni bang ta ali palong lo bonta suri si kilong bang ke thang ta klem kledet lo anke ahe po bang wan si aisap hang lo lapen suri po kilong bang ke suri po ali palong pilo Suri ni kilong bangta, suri ni ali palong kilo. Bonta suri si kilong bangke, hangta ali aweret. Suri po lapen suri ni ali kapalong at tumapan ke, ahem fuan so se pitulo. Bonta suri si kilong bangke, ahem fu pan hangta ali baklang kedet penajong, ahem fu tungjoy lo. Lahelo il tum sita me mo Jisu ke wa aku. Jong si hangta ali baklang te pulote. Sining dudun long lelo han norokot natur jot ko lasi nili nang itu fan ansi nak han thet jot lo an parti nang itu aning ki han ke khan la ben ka jo dong han anal ka ni tu akang ko ta ki padoerna amen